guys, jadi hari ini tuh aku beli stiker box. Jadi aku mau unboxing guys. Belinya tuh aku dari kemarin hari Kamis kalau nggak salah. Iya, hari Kamis. Lanjut aja kita unboxing. Mana ya? Ada 1, 2, 3, 4, 5. Yang mana ya yang kita unboxing? Yang ini aja deh. Wow, ternyata aku beli yang anime guys. Tuh, jadi ini agak mundur. Nah, kalau udah mari kita unboxing. Seneng banget sumpah, karena ini tuh cakep banget, harganya juga terjangkau, palingan juga 20 ribuan. Langsung aja kita unboxing yang slime. Jadi tuh ini variannya. Ini lihat isinya dulu. Cakep kali. Ini tuh restock freebies guys. Kita restock kali dulu ya. Kalau berisik. Ini guys variannya. Ini kayak putri atau princess gitu. Jadi ada satu set itu ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 guys. Jadi ini tuh totalnya ada 20. Langsung aja kita kembaliin lagi ke wadah. Bisa diem gak sih? Tunggu. Tadi gimana ya? Posting guys. Jadi kalian tahu bahasa Jawa nggak? Pasti yang orang dari Jawa tahu lah ya. Jadi hari ini aku mau nyanyi cublak suang tenggelam. Gak hafal, tapi aku orang Jawa guys. Terus ini aku mau masukin lagi ke bungkusnya. Oh my god. Oke, jangan lupa subscribe dan like ya.